доста специфічным в русинській літературі є жанр фіґлярної літературы. І направду література доста часто, поеты, писателі пробивали ся, дякуючи фіґлярній літературі, своїм сатирі, гумору, хотя й стоїть днесь на периферії, хотя сей жанр днесь стоїть на периферії літературных процесів, вун є зажаданый у читательському окруженню. Може, зато акурат фіґлярна тематика найде ся скоро у каждого сучасного літератора Підкарпатської Руси. Із часу, коли ся у сій царині анґажовали Павло Чучка і Дмитро Кешеля, пройшло уж скоро четвертина століття. На авансцену сатиричної літературы вышли нові поеты і прозаїкы. Так ци иншак фіґлярный жанр наробляли Іван Калинич, Іван Петровці, Іван Ситар, Йосиф Лемко, Тамара Кирча, Іван Фотул, Мар'яна Неміці, Ірина Жменяк, Володимир Рожко, Михайло Чухран і другі. Михайло Чухран, хоть малоудачливый у выданню своїх поетичных творів, айбо має репутацію успішного поета-сатирика. Додись выдав сякі книжкы, як то «Казочка про діти Пітятко», і збірка «Сім тайстринок», і не так давно, у 2019 році, читанка «По-нашому». Але стихи Михайла Чухрана давно гулявуть в інтернеті. Читає їх так старша челядь, як моложава. А тыж любить їх майменшый читатель, малі діти. Легкый гумор, іронічні інтонації, інтерес до пікантної тематикы, котрый нигда ци майже нигда не переходить черту фрівольности, свідітельство глубокого таланта. Відтак шорителі літературных ізборників, антологій, альманахів радо вміщують творы сатирика. Автору вдає ся у каждому творі вытворити неповторный образ свого ліричного героя, котрый легко ся пахтримле у памяти читателя многі годы. Хто з нас не читав і хто з нас не знає такі творы Михайла Чухрана, як «Черешні», «Воробкы», «Леквар», «Апріль»? Ци, може, літературні персонажі із творів про діти: Ловґанка, Дзеленькало і другі. Приміром, його стих «Леквар». То класична наша поезія, фіґлярська поезія. Хотіло ся бы прочитати. «Леквар». В дітинстві леквар на дворі із слив варили, як шаркань дым летів горі двадцятикрилый. Варити леквар мож із слив, а мож сливянку. Дітвак бы леквар полюбив, май старшый п'янку. В котлі кипіло, як смола, у пеклі в споді, а я крав леквар із котла, маленькый злодій. Спекло і губы, і язык, быв слід на носі, но на солодкоє м привык і люблю й досі. Як ня за хыбу й сю малу узьмуть до пекла, то вержуть, видко, не в смолу, май скоро в леквар.